Voilà, schéine gudde Moien, léif Kolleeginnen a Kolleegen hei ronderëm Dësch. Am Public ass de Moie keen. Ween wonnert dat? Vläicht kucken awer scho Leit doheem no, oder wann net, da maache se dat vläicht méi spéit. Mir hunn dës Gemengerotssëtzung ausser der Rei fir d'Schoulpersonal haaptsächlech stëmmen. Mir hunn awer nach zwee aner Punkte, respektiv véier Punkte, wann een se alleguer kuckt. En Alaf hunn ech haut net. Et waren keng wichteg Informatiounen erakomm, déi mir elo hätt missen matdeelen. An de Kalenner vun den Eventer, dee spuere mer eis dann fir eis Sitzung Enn Juni. Da gi mer direkt, bon, mir hunn haut och zwou Excuséen, ech wëll awer deen nach soen, sinn ech scho ganz aus dem Rhythmus. Den Andy Kayser huet sech entschëllegt wéinst professionelle Grënn an huet dann eng Procuratioun ginn un de Serge Eicher. An de Jules Sauber ass entschëllegt an huet dann eng Procuratioun ginn un de Paul Theisen. Voilà, dann gi mer zu eisem éischte Punkt, wou mer en Akt am Dossier hunn, wou et drëm geet, ëm en Terrain um Laangefeld. Mir haten dat d'lescht Kéier schonn mam Gemengerot diskutéiert. Ech mengen, am Kader vun eisen, vun eisem Schoulausbau ass et wichteg, dass mer kënnen eng Chantiersinstallatioun maachen. Mir sinn jo zum Deel scho Proprietär vu Stécker um Laangefeld, mee hei ass awer e Stéck, wou mer nach net Proprietär sinn, waren. An dat Stéck brauche mer awer onbedéngt. Den Alain weist eis dat elo, fir déi Chantiersinstallatioun ze maachen. Ausdem grenzt et jo och direkt un un de Schoulsite an et kann ee sech och virstellen, dass bei spéider bei anere Projeten, wann de Schoulsite eventuell nach eng Kéier erweidert gëtt oder zousätzlech Fonctiounen dohinner kommen, dass dat dann och wierklech ganz gënschteg läit an der der Gemeng aner Méiglechkeete gëtt. Voilà, mir schwätze vun där doter Parzell, 1076 iwwer 39,69, et sinn 23,80 Ar. An dat hu mer ofkaaft vun der Famill Bertrand zum Präis vun enger Millioun 47.200 Euro. Et louch och eng Evaluatioun am Dossier, déi hutt Der och Iech vläicht ugekuckt. Et ass ëmmer och schwiereg, esou Terrainen ze evaluéieren. Mee bon, ech mengen, mir hunn an där Géigend och schonn aner Terraine kaaft, déi och an där Präis, op deem Präisniveau waren, wat mer do bezuelt hunn, soudass mer gemengen, dass mer mat deem Präis hei, deen e wéineg méi héich ass wéi d'Evaluatioun, an awer am Kontext vun den vun deene Saachen, déi ech elo grad gezielt hunn, de Projet vun eiser Schoulextensioun an de Potenzial vun deem Terrain fir méi spéit dann awer do, mengen ech, e gudden Accord fonnt hätten. Et ass och esou, datt de Stat déi Terrainen hannendru kaaft huet. Do ass och den Akt gemat gi mat de Proprietären, mam Enregistrement, esou datt dat, déi Vente och ofgeschloss ass. Ginn et zu deem Projet Froen? Jo, Serge. Jo gutt, mir hunn am Fong geholl just eng einfach Remarque zu deem, zum Präis a sech, well mir hate virun e puer Wochen hate mer jo och schonn Evaluatiounen um Dësch leien, wou dann och d'Gemeng eeben en vue vum Besoin huet missen där Saach nokommen. Gutt, hei ass elo natierlech en Terrain, dee läit och an enger Zone aménagement différé, mä wann een elo kuckt, wann elo dee Präis bezuelt gëtt, a mir sinn och domadder d'accord, dann ass awer vläicht de Risiko, datt een domadder e Präzedenzfall schaaft fir an Zukunft, wann d'Gemeng elo nach aner Terrainen brauch respektiv kafe wëll. Dat ass a sech den eenzege Bedenken, dee mir hunn zu deem Dossier. Jo, ech mengen, d'Négociatioune sinn ëmmer ganz komplizéiert. Ech mengen, wéi mer hei den Akt ënnerschriwwen hunn, ass nach eng Kéier esou e bëssen erauszehéiere gewiescht, dass de Präis vläicht net héich genuch gewiescht wier. Bon, ech mengen, dat sinn ëmmer zwou Säiten, déi zesumme verhandelen. Du hues natierlech Recht, wann eng Gemeng eppes keeft zu engem Präis, dat ass ëmmer dee Präis, wou sech dann spéider erëm drun orientéiert gëtt. Mä bon, dat ass eben dann d'Verhandlungssaach. Oder et muss een dann vläicht den Terrain net kafen. Hei hate mer. De Choix net wierklech. An, bon, ech mengen, et ass och ëmmer relativ, mir hunn dat och gesi bei aner Objeten, déi mer vläicht zu deem Moment liicht deier kaaft hunn, a wann een dann dat 10 oder 20 Joer méi spéit kuckt, da seet een, et war awer an der Rei an et war awer gutt, datt mer dat zu deem Zäitpunkt dann awer gemat hunn. Voilà, mee deng Remarque ass natierlech, ass natierlech berechtegt. Soss nach Remarken? Wa mer do keng Remarke méi hätten, da géif ech och froen, dass mer schonn zum Vott kimmen, wann ech glift. Ech fänken dann un. Jo. Nagel Anne-Marie. Jo. Ney Conny. Jo. Sauber Jules. Mam Jules senger Progressioun, jo. Thein Serge. Jo. Theisen Paul. Jo. Welsch Nico. Jo. Altmann Jean-Marie. Jo. Eicher Serge. Jo. Forgiarini Nora. Jo. A Kayser Andy. Mam Andy senger Procuratioun, jo. Merci villmools. Dann hätte mer eisen zweete Punkt, Gemengereglementer. Do hu mer eng Modification agente vum Gemengenzirkulatiounsreglement an do ass et drëm gaangen, fir an der Éiter Strooss zu Schraasseg de Verkéier mat Luuchten ze regelen, well eeben do geschafft gëtt am Kader vun den Aarbechte vu Prost a Creos. déi si do maachen un der Infrastruktur. Et geet och relativ gutt virun. Bon, si hunn eben missen e bëssen an d'Strooss goen, et war zu engem Moment e wéineg enk, waren d'Luuten och schonn eng Kéier ausgefall. Do hunn d'Noperen awer direkt Bescheed gesot, mee fir de Rescht, voilà, leeft dat och. An et ass am Moment schwiereg duerch eis Gemeng ze kommen, dofir mengen ech huet de Verkéier och liicht ofgeholl, huet ee mol d'Gefill esou. Voilà, sinn do Froen zu dem Verkéiersreglement? Wann do keng Froe sinn, da kéinte mer och doriwwer direkt ofstëmmen. Ech, jo. Nagel Anne-Marie. Jo. Ney Conny. Jo. Sauber Jules. Mam Jules senger Progressioun, jo. Thein Serge. Jo. Theisen Paul. Jo. Welsch Nico. Jo. Altmann Jean-Marie. Jo. Eicher Serge. Jo. Forgiarini Nora. Jo. A Kayser Andy. Mam Andy senger Progressioun, jo. Merci. Ginn et soss Froen? Jo, Serge. Jo, ech hu just eng, eng, eng Fro, respektiv et ass en Thema, pardon, wat mer schonn des Ëfteren diskutéiert haten, dat ass de Recyclingzenter zu Minsbech. Ech war elo selwer eng Kéier eran, eng Kéier freides, normalerweis während enger Zäit, wou net esou vill Betrib war oder soll sinn, mee do war alt erëm eng Kéier eng Camionnette ze gesi mat auslännesche Placken an do war all Méigleches vu Sperrmüll dran an esou weider an esou fort. Dat, ech maachen dës Remarque elo en vue, wann een elo kuckt, wat mer jo am Taxereglement g'ännert haten an deenen och virun e puer Méint. wou d'Präisser jo stramm eropgaang sinn, vum Reschtmüll an esou weider. Mee hei ass jo eng Saach dann och de Sperrmüll, dee spillt jo dann indirekt do och mat eng Roll. An do hunn ech dann éischtens emol, se haten immens gutt geparkt. An déi aner Saach, do hu se dann erausgeraumt. Gutt, do hunn ech dann ee vun de Mataarbechter gefrot, ass jo awer iergendwéi net normal dat doten. An du sot ech, kënnt Dir dat iwwerhaapt kontrolléieren? Wann déi Leit do erakommen, normalerweis kënns de jo just mat enger Quad eran, an da soten se, jo, mir dierfe kee kontrolléieren. An meng Fro ass elo, Ass dat effektiv esou, datt si dat net dierfe kontrolléieren? Well dat wier jo awer komesch, do misst awer ee Verantwortleche sinn op deem Site, eng Aart Chef, fir et emol esou ze soen, deen déi Saachen awer roueg kinnt hannerfroen a kontrolléieren, wien do erakënnt a mat wiem senger Quad. Ech denken, dat ass vläicht eng Ureegung, fir am SIAS dat eng Kéier ze kucken. Jo, also dat ass effektiv e Problem. Ech mengen, datt d'Leit eben Aarbechten doheem maache loossen an da gi se de Betriber d'Kaarten an da kommen déi mat hirer perséinlecher Kaart, also mat hirer Kaart vum Ménage, komme se an de Betrib. Alles wat jo Fraktioune si wéi Pobeier an a Glas kréie mer jo nach Suen dofir. Do ass de Problem eigentlech net esou grouss, ausser datt vill Zirkulatioun um Site ass an et dann net gutt laanschtenee geet. Dat anert sinn natierlech déi Fraktioune wéi de Sperrmüll, wéi déi inert Stoffer an d'Holz. déi kaschten a wou eigentlech zwar Volumekontrolle gemaach ginn, dat heescht een deen de Sperrmüll, also deen eng gewësse Quantitéit Sperrmüll huet, gëtt jo da gekuckt fir d'éischt, ass dat e Kubikmeter, sinn et der zwee, an déi ginn da separat verrechent. Dat misst eigentlech esou fonctionnéieren. An, bon, ech mengen, ech kann déi Thematiken eng Kéier mathuelen, eng Kéier nohaken, dass dat nees méi seriö och gekuckt gëtt. A wann effektiv Betriber do kommen, ech mengen, ech hunn gesinn dat och effektiv heiansdo, do si Camionnetten, do weess een net méi, wat gehéiert zu wat. Do misst een eigentlech scho vun deene Leit vu vir era soen, Dir musst awer Virtri maachen, esou einfach um Site do triéieren, well dat kënnt jo dann derbäi, déi sti jo dann ganz laang do, bis se hir Aarbecht gemat hunn, dass een dat op déi Manéier awer vläicht an de Grëff kritt. Merci op jidden Fall fir déi Remarque. Ech huelen et eng Kéier mat, well wann ech ka soen hei, mir hunn dat och am Gemengerot diskutéiert, dat ass awer eng Thematik, déi déi mer elo mussen anescht upaken, dann huet dat och méi méi Basis. Ech huelen dat eng Kéier mat an kucken, ob mer do nach eng Kéier kënnen Mesuren huelen. Jo, wat d'Situatioun e bëssen net vereinfacht huet, well se och vir bei deene Parkplaze stungen, d'Camionnette stung wäit iwwert de Parkplaz ewech, da ass een emol net méi op déi Parkplazen hannendru komm. Ech mengen, dat kënnt nach a sech derbäi. Da sollen se zumindest ins Hann hinnerfueren, do wou d'Containere stinn. Ok, merci. Merci och. Question écrite hate mer keng. Ginn et soss nach Froen? Voilà, da wiere mer mat eisem ëffentlechen Deel vun der Sitzung wäre mer schonn derduerch. Dann soen ech den Leit Merci, déi eis vläicht nogekuckt hunn, wënschen hinnen e schéinen Dag a mir hunn elo e Huis clos a mussen duerfir d'Iwwerdroung ausmaachen. De Gilles mécht eis dat.